Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó, huzur? Bála asó né? Añára bála así, alhamdulillah, onorár duar borkote. Onorá bála asó buli acá gorí. Toi ekkán sual loi házir óiyi de, uggwá maincé añáre hoódde, añí hoódde cúruttu códori gorí to lamibar age añár barittú ekkán siyol accíl, yían bonot diyóre 5000 thiañ aní, bonot diyóre e thiañ híba loiyóre códori goittí goittí hoódde yá 4-5 lak thiañ óiye. Te añí hoóidde óito fare íba cút óibo hoólla beggíle. Te añí hoilé cúna bonot doóno háram, cút, mani ki cúna bonot dódde háram, tóile zeilot tattú háram en hoiyé moloi ókkole. Te héte bare tuáñr 5 lak thiañ beggí háram óibo hoólla lage rañttu. En hoiré íba hoódde ekkána gorí saiyó na, hoilla no hoilla en hoibó. Héte bare ekkána onorár hañsé sual yián loi házir óiyi niziya, ekkána gorí juwab diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tain masalar hulasa óiye de, uggwá maincé kissú cúna bondok diyóre kissú thiañ loiyé. Thiañ loiyóre ín bebecá goijjé de, bebecá goijjé de, becá beci thiañ ókkol hamaiyé, 4-5 lak thiañ tokriban. Bas ki hoódde ki, endilla cúna bondok dono jaiz nái. Ar thiañ zibá tui hamaiyó, bekkún ibáre zaibo goi. Ze maincóttu thiañ loiyó, ín ibáre zaibo goi, cút ói zaibo goi. En hoitó sar, yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. Masala yiánor mazé añára uldha buzí, buzí de no farir. Awalan, cúna otoba rufa, zahab, fidda, inore bondok don córiyotor mazé jaiz. Endilla zomin, hono bára dide gór, ino bondok don jaiz. Kintu eçé ekkán hotá dekí, ze ciccán tui bondok diyó, ín cúna ók, kimoti ciz ók, ze hono ekkán ciz iriya, ciz yián zar hañsé bondok diyé, íbaye hono hálotor mazé ki gorí no faribó? Estemal gorí no faribó. Íbaye ubar ejazot sára, har ejazot sára, zibar hañsé bondok diyé, ze ciccán diyé dóro na, cúna diyé, rufa diyé, ze hono ekkán ciz, íbar ejazot sára zar hañsé bondok diyé, íbaye ín estemal gorí no faribó. Zodi koroz hásana zodi ói de óile koroz, uggwá maincé hoóde ki, añáre 2000 thiañ koroz de, e ciccán tui bondok hísabe rak, cúna diyé dóro. Uggwá ekkán cúnar siyol, meçol, otoba tar haru. Yián bondok rak tui, añáre 2000 thiañ koroz de. E surotor mazé bilkul zar hañsé bondok diyé, íbaye honodin estemal gorí no faribó ciz ín. Ebbar íbattún ejazot dono jaiz doni. Íbaye ejazot doni no faribó. Hone? Zibaye bondok diyé. Zibaye bondok diyé, íbaye ejazot dono to jaiz nái, zodi koroz hásana ói de óile. Zeti dinolla zendilla ettefak loiyé, zedún thiañ loiyé, thiañ ún ubar wafes di felai, tar baade asé, ze ciccín bondok diyé, wafes loi felaibo, hísab rakíbo. Zodi korozor gair zodi ódde óile, entefa wala ciz, cé muntafe. Masalan, zobin ekkán diyé dóro, zobin adgani bondok diyé, thiañ loiyé 2 lak thiañ, 5 lak thiañ dóro. To e zobin yián to cé muntafe. Endilla gór bára dede gór ekkán diyé dóro. Yián to gór bára diyóre thiañ fa. E ciz yián amma zodi ite zodi ejazot diyé de óile, ze manúicor ciz, ziba malek, cúna ók, rufa ók, zaga ók, otoba gór bára ók, ijara di fare de gór, góror keriya di fare de gór. E ín zodi koroze hásana no de óile, e manúic íbaye zodi ejazot diyé de óile, thík asé, añí tore thiañ di foijjonto tui sóibi háis ni, hono osubida nái. Kintu koroze hásana no foribo. E surotor mazé ejazot dile faribo hoiyé. Kintu cé yián hóraf no de, en ówa foribo. Apna hálot zendilla ítare bondok diyé, endilla baki táke de endilla ówa foribo, nuksan no de, en ówa foribo. Ar cúna uddá sañdi bondók don jayez, kintu diyé de óile yían apna hálotor mazé hefazot gorí raká foribó. Kiyá, cis ín or malik kunnúa, ó zibáye bondók diyé íbar malik. Zar hañsé diyé íba honó cis ín or malik no. Etolla ar zone cis gorí de keén goríyore tasorruf goríbo. Etolla honó hálotor mazé jayez nái. Tóile kúlasa ki neile de, masalan, ekkán cúna bondók diyóre thiañ loiyé dóro 1 lak thiañ, yáto 50,000 thiañ. Thiañ íba eile bebocá goríyore hamaite hamaite edúkkun thiañ hamaiyé dóro, 5 lak thiañ hamaiyé. Thiañ íba zibáye thiañ loiyé íbar, zattú thiañ loiyé, ítar no óibo. Kintu ze cissán bondók diyé, e cis yían uite keén gorí no faribó, estemal gorí no faribó, zar hañsé diyé ítar. Ei yíanor mazé bec gorí no faribó de. Uite to thiañ loiyé de ín bebocár lá loiyé de na. Koroze hasana loiyé fán. Toi ítalla hálal, íte bebocá goró, giya goró, thiañ fok, 5 lak thiañ óiye, ín uitar kiyólla óibo? Buijjó né ze? Allah subhanahu wa taala Kuran Córif or mazé formar, "وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه." Ayat íbar mazé فرهان مقبوضة zibá asé, íbar mazé cámil óibo cúna rufa ín bondók diya za de yían, córiyotor torfóttu ejazot de yían. Kéyal goijjó né ze? Etolla bóliyore cúna rufa bondók diya za, kintu cúna rufa ze cissán bondók diyé, yíanor mazé tagayur tabdil no foribó, thiañ zibá loiyé bondók diyóre, e thiañ íba íte bec kom gorí faribó, yían ítalla hálal, 5 lak thiañ ók goi, ín ítare diya no foribó, kintu ítattu zedún thiañ loiyé, bondók diyóre zedún thiañ íte loiyé, 1 lak thiañ, 50,000 thiañ, thiañ ún óde apna wada moto ítare fura di fela foribó. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cék sáb, keén asó, gom asó ze? Cék sáb, añáttu ekkán tuáñttu mosala zainto mone hoódde ze, hás gorí biyaramor babote ze, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zinda accíl de surat mazé honikka gile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé honokkán rasta laito ze. Toi ze hono biyaramolla buli hoóre ze, Kuran Córifottún hon sura uwá foillé elac óibo de ze, yían ekkán meherbani gorí hoiyé ekkán gorí beci gom óibo ze. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá báiye cúndor sual goijjé, jazahullahu khaira. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, honó biyaram loiyóre Rosul Islam hañsé honó manúic zadde óile Rosul Islame yó uggwálla honó ekkán somodán nai laito. Kuranottú yó uggwáre ítar fuk goríbolla bebosta Rosul Islame gorí dito, hoói dito. E dóronor Kuranor bútottu hon sura uwá foillé biyaramolla buli céfa óibo ze honó biyaramor. Añí añár báiyor sualor juwab loiyóre házir ói, فأقول بالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab óilde, Kuranor cúru óite loiyóre céc foijjonto fura Kuran cefa. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formaiyé de, Suraye Fussilotor 44 nombor ayator mazé, "قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء." E nobi, tuñí hoói do, Kuran uggwá imandar ókkololla buli hedayot ar cefa. Ar Suraye Israr 82 nombor ayator mazé formaiyé de, "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." Añí Kuranor bútottu nazel gorí, ziín niki imandar ókkololla buli cefa de rahmot bone. Tóile ayat iínottú buzá de Kuran kulke kul cefa. Baki bazu sura ókkol, bazu ayat ókkol zodi foredde óile, iínor mazé ekka beci gurutto sóhokare aiccé de en asé. Tóile Kuranor bútottu beci bodda sura óilde Suraye Fatiha. Sáhaba ikram ókkole yó uggwáre beci hoóñijje de, háfe hoóñijje de, endilla maincór uore hoóñijje de asé. Zeén niki hádisor duara forman asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sáhaba ikram ókkolor bútottu ek jomaat, tará soforor mazé giyé, tóile Arobor gucthí ókkolor bútottu ek gucthír mazé tará laimmé. Taráttu tará mehmandari saiyé, kintu tará mehmandari gorónottu inkar goijjé. Tóile gótona korome e maálla uggwár soddarore háfe bicúye foóñijje. Tóile tará bout kessú cesta gorí saiyé, kintu honó nofa no fa. Céce bazukiye hoódde, tuáñra zodi zoma zeggúa niki añárar hañsé musáfir hísabe aiccé de asé, añárar dháke, hoódde ítarattú endilla kessú táito fare. Tóile tará tarár hañsé zettóma zaiyóre hoiyé, ó hoódde jomaat, hoódde añárar sóddar zibá niki asé, uggúare háfe foóñijje, añára bout kessú cesta goijjí, kintu honó nofa no. Tuáñrar hañsé honó endilla zinis asé né? Tóile bazukiye hoiló de ki, hoódde Allar kosóm gorí hoóidde, hoódde asé, hoódde aññí zar-fuk goríyum. Tóile baki añára tuáñrar hañsé mehmandari sailam, tuáñra añárar mehmandari no goró. Aññí otukkún foijjonto zar-fuk goittám no, zotukkún foijjonto añárálla buli tuáñra uggúa zat sóolor añárálla thík no goró. Tóile tará loiyóre sóolor uggúa zat thík gorá óiye. Tóile yar fore e sahabi zeggúa niki giyé, e uggúa zaiyóre e uggúar hañsé foijjé, Surai Fatiha zeggúa niki asé uggúa. Tóile céce, alhamdulillah, e zeggúa niki sóddar biyare foóñijjil asé uggúa bála óiye goi. Íbattú ar honó ocánti no lage. Goiyá ke uggúare berosí loi bandí raikíl, óntu íbare eri diye fán, endilla obosta óiye goi. Tóile ettór mazé ítarare zeggúa niki sóolor zat, 30 cót óileó ki tuáñra hom bec óileó, tóile e zat uggúa de félaiyé. Tóile éçe bútottu bazukiye hoódde ki, hoódde añára eçé inoré bát goittám no, háitam no, Rosul Islamor hañsé zaiyóre toskara gorí foijjonto. Tóile Rosul Islamor hañsé zettóma zaiyóre tará pec goijjé hoiyé, tóile Rosul Islam hoódde ki, hoódde tuáñrare hone hoiyé in zar-fuk gorí? Hoódde tuáñra hoódde thík goijjó, hoódde tuáñra inoré bák goró, hoódde tuáñra fúañti añálla yó, hoódde eçé uggúa bák raikkó. Tóile hísabe buzá zadde, sáhaba keram ókkole yó Surai Fatiha loiyóre zar-fuk goijjé de asé. Tóile Surai Fatiha loiyóre gorón yián óilde sobse beci betar, sát bar goríyóre fori endilla fú don nan, mane alhamdur cúru óite loiyóre céc foijjonto. Ibne Abbas rodiyallahu anhu rewayat asé, zeén niki Buhári Córif or mazé aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Hasan óite Husain rodiyallahu anhumare zar-fuk goittó, eén hoiyóre yá, "إن أباكما كان يعوذ بها إسماعيل وإسحاق." Hoódde zeggúa niki forottú dua aiyé, uggúa loiyóre, hoódde tuáñrar baf Ismail edde Ishak zeggúa niki asé, e ítarare hoódde zar-fuk goittó. Yó goillé honnúa, "أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة." Zettór mazé muawwazatan nazel óiye, Surai Folok edde Surai Nas, tóile Rosul Islame e dunúa loiyóre ebar zar-fuk gorá cúru goijjé, oinno oinno ziín niki dua ókkol loiyóre zar-fuk goittó, iínoré Rosul Islame bad diyé. Tóile hísabe Surai Folok edde Surai Nas loiyóre yó zar-fuk gorá yián hádisor duara endilla ki subut aiccé. Yar fore Kul Huwallah zeggúa niki asé, yó uggúa Kuranor tin bák gorí ek bák gorí endilla monzilar mazé. Tóile Kul Huwallah re yó tin bar gorí endilla foriyóre fú don nan, endilla Surai Folok edde Surai Nas loiyóre endilla tin bar gorí fú don nan, yián óilde endilla bála beci. Baki Kuran bekkúnor bútottu ziyántu mone hoó yíantu loiyóre tuñí zodi endilla zar-fuk goró de óile ettór mazé honó ocubida nái. Baki ér bútottu hás gorí zeén niki Surai Fatiha hoilam, Surai Fatihar mazé Ayatul Kursi asé, endilla ar bazu bazu ziín niki aró oinno oinno ayat ókkol ziín niki asé cefar, e cefar e ayat ókkol iín loiyóre tuñí foró de óile yián aró beci bála. Ar Surai Bokorar ze niki endilla ki ahéri dui ayat asé, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون, e uggúa cóo loiyóre e zar-fuk gorón nan, yiánor mazé honó ocubida nái. Tóile sobse uttom óilde ki Surai Fatihare sát bar goríyóre fú don nan, ar Kul Huwallah re endilla tin bar goríyóre endilla fú don, yar fore Surai Folok edde Surai Nas re tin bar goríyóre fú don, ar Ayatul Kursi edde endilla Surai Bokorar céc dui ayat loiyóre fú don, iín loiyóre beci bála. Ar fura Kuranor bútottu ziyántu mone hoó yíantu loiyóre zodi tuñí zar-fuk goró de óile, tóile ettór mazé yó honó ocubida nái, iín loiyóre gorónor mazé de faida ye faida. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab azi buli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.